Kakipah e, sopi u le nao, kanaote ho jong ahung soh ken, apute, amaho lunggel dan a hi, khulanga pi apu ahunga, laiya kahausapi ahunga, keipi keipu ahunga, ka insung mi toh kahung doh e tile hi jeng e. Chacha jong kabol lou va hi atahbeh in. Bailam chan. Ami thum le lin kabol ding jong chu melse behseh. Eima, eiga hetpeh thei. Api pen a hausapi, khosung le gamsunga sopi khat kihi jongle, ichenpi, ihausapi ahung le alolhing e tin chule kei naote ahung le, langa nangun ahung le alhingset ni kiti jeng khat ikou pan le chun kou ding, kou ding, lhase ding. Ti sanga chu achang chun, ihon doh le hi jeng e ti hi ahi jeng in. Nangho jouse hung jeh in jong kakipah in natu nachate, athupi kiti chu asung chu a iti a kitung ding ahi jeh a chu. Ati chu athupi ahi jeng ni le cha chu hinge mihao minomsa chun khopi u le nao tampi akhopma bol chu chu dinmun in apo tapon chule. Gal le tol lai ahin bol jouse kino ahi jeng in. Nangho jouse nahung uva. Iga boldoh le hi jeng e ti chu hin apu kei dinga jong kasopi. Pasal dang jong kanei lou. Kapenpi chu ama hi ahin, ama hin, ani ahin hongdoh le a u ahin, atunu ahin hongdoh le alhing jeng e ti ahi kabol ahin, bolkhel, tohkhel, chuteng le khomite jong chun ipi agel diu jong kahepouve, kou long louva hita hi. Hi thensu ahi jeng e ti hi, ahin nangho jouse hung jeh un kakipah in. Tamtah seidang ding, ilungmon soh kei na diu ahin, leiset chung ahin. Kana ding chu igel le, ti keiho hung kathoh lel uve hijongle. Pathen in amasa nunung ding thakhat na kiche theilou ahi ti pa hin kilhem utin, anu le apa hin, anaote hin, chule laimun a kachate hin, kilhepna ding le lungmonna dinga itun ahin, lhaset louna igel diu tuni nikho a kaga seidoh nom hintin, tampi aumin seidang e, kati chu phat kino ahin. Hijeh a hi kaga aphat kipat lena dinga chu kaga houlim le chu hichan chu hihen. Apun ama deidei in bol kit tante. Henge ti jong chu nasei nom um jongle. Henge. Sei ven. Ka phong na tama. Pa mi ti dei mai jeng in. Kipa um e ti ding ahi mai jeng in, jeh chu kou kit theilou hinkho khat ahitan. Kit lheh hen lang, kingai lheh hen lang, aji achan it lheh hen lang, ngai lheh jongle, aman eidalhah u ahitah jeh chun, kei gel a chu aneo koma kum lhun athi phat ahung lhun teng le bolnaote kati u ahin, ahinla aman kakichen nikho hon na chun kabol nom e ati le na. Apha kasa ngal jeng in, hiche a chu anaote sese jong hung un na u, lhan jong hitobang na un angaito e kati a, amaho jong hung soh kei uva tunia hi lungna chim tah a chilai mun ihondoh thei ding jeh jong Pathen ithangvah uvin ahi. Leiset ahitan. Kei gel hi, kei a ding kakigel pon, amaho insung kagel lai le. Nilhah khat jong hiva ibol u kihon jong, kilhahna khat chu kanbol u ahin. Katute chengse chu ankong khat kansempeh in kanlha uvin phatechan. Nangho jong damsel uvin lang tua kipat in vangpha uvin hampha uvin ti chu kanlhahna ahitan. Hibang chun tua pat jong lalneo ahin, tengle chate ho, tute ho ahiuvin, vangpha uvin tin, damthei uvin tin. Tengle Khaiminlun te loicha jong, nilhah khat dang chu kasei bangin kakam in jong phatthei chu kahin boh tan. Amaho jong damthei in, aman jong dam tin, Pathen lungset in cha le nao inchen khosa a, anu hinkho, inchen kho, atengle langkhat na, ani jong hithei ahin, ama hinkho jop dinga chu ama hung ahitah jeh chu katunu jong chu, aman insung hinkho ahin jop thei ding jeh jong chu phatthei kahin boh ahitan. Hichun damthei uvin tin, tengle ka u kanao, insung mi a unaote ho jong, leiset in eiho seh seh avangse ihi deh pouvin. Mi tamtah avangse, tamtah eiho sang sang avangse um ahi jeh chun, kigel nem le kigel se behseh lou hinkho iman diu ti hi kaseidoh nomin. Tujan chun kei jong pung 2 vel chun kamang ahung umin, He pa, hung ma hung uvin atin, hoitah in akisemin, kana nga nga jing diu ahi atile, kakithouvin kajan kan kakap khovah kei in kei chu. Kakap khovah kei in anu vin alhep mei lhem khovah in naote ho kathouvin, gangin kithouvin, na u hin einga nga lel dan ahitai kati a. Chu kahung ule, anaote hon, pahcha khat beh, ti kilha ding ahitan, kidal in atiu le, adukan a, pahcha ju ho khat cham lou jeh chu pahcha ju kakou thu kit ule kahung gei khah u ahin, hijongle tunia chulai a phat khomcha ibol thei ho hi. Ama jong lungmong intin, tengle aji jong lungmong intin, acha jong lungmong, keiho jong ibonchan lungmonpiu hitin, tengle adalhah cheng vangphatpiu hitin, Pathen in imakho lampi joh eihonpiu hinte ti chu keiman apa hina kasei hintin, achanu hi isei a la tam a tam jeng ahin, ama hi mi lungthim ahe behseh in, u le naote sen nang, nu le pa hen nang, aneo hen nang le, alen jong kipolpi thei, aneo jong kipolpi thei. Hin ei jong lungleng vai tah a kium hin hijongle, ei sang sanga alagi bompi lup aji dinga chu thil leiset chunga chu ahahsa pen ahitai hijongle, kachapa Lalneo jong lungmong intin, ken kagel hi, genthei itona jong hi Pathen hetna nei ute. Vangset itonau jong hi, hinkho setna ilun Pathen hetnau nei ute ti kaseidoh nom in ahi. Hichun, ihinkho sempha ding le, ikhankho sempha ding, cha le nao hinkho sempha thei ding chu, i Pathen u ahin na. Hichun leiset a thil tampi sanga Pathen belpa hi thupi kasa e ti tunin kachapa Lalneo jong kasei nom in, nalungthom hauna Pathen koma taovin, tengle lengvaina Pathen koma taovin. Tunia naji nadalhah jeh chu kei jong chu napa kahi tapoi tina umpoi, nanu kahi tapoi tina umpoi. Igenthei nau le kitho diu, ihahsat nau le kitho diu, bol ding toh ding um a le ken jong kasuhmil lou ding, nahon nasuhmil lou diu ahi. Langkhat chun hinkho khat na ding chun ikigel lai le chun, asunga peng, ama thisan a peng jong imacha um talou hin, langkhat a igel lai le chun, mi chom chom, phung chom chom kit le akikhen chu kihitai. Akiten tabang chu kihitai na. Ahivangin eiho chu insung khat ihiuvin kikhen, ama jeh a chu kikhen mong a, ama jeh a chu kigom mong a kipon. Insung khat kin, akikhen thei deh pon, kiten thei deh poi. Nagenthei ni um jongle, napa kahiuvin, nanu kei neisap uva, nakipana um neisap uva le kei jong, kagenthei ni kakipana jong naho kasap diu, kakou diu, kageldoh diu chu. Ama athi jeh a chu eiho ten longa ikikhen uva, ikihaimil diu pa chu lhaset um jo ahi na. Thina chun ngailutna eipeh uva, kikop khom ni le kilungsetna chu asoh thei le dingin, ibonchauva lunggel u hitin na. Hinkho mang ute ti hi tunin kaseidoh nom in, hichun kanao jong hi, mihem in apeng masapen le anunung pen ti khat ngailutna khat um na, tabang chun. Ama jong hi, apeng masapen, icha lah a apeng masapen hin, akimil thei pon hijongle. Tunia hi, naji in, na insung mi in phatecha a, nalungmon thei le ding le, naji nacha lungmon dinga thil abol ho hi, mu lha le mu in nanei le nang jong lungmong sel in naji nachang sugenthei tahih in, keiho jong nasugenthei tahih uvin tengle, keiho dinga phattheina joh Pathen koma neithumpeh uvin, naji nacha dam le kipah a lungmong a um thei dam nangma jong, kei jong tujan in namang kamang in neikimusah in, He pa hung loi loi in kangah in ati jeh in kalungthim. Jan khovah in kakap in hijongle boi. Kangai in, neingai in kahung lhung ahitan, tunia kipat a hi, nang keiho lah a um theilou nahi jeh in, nangin tunia kipat in, neidalha tauvin keihon jong nahin ngai tapouvinge ti hi tunin kanao aneo kasei nom pen ahi, naji jong dalha tan, nacha jong dalha tan, phatechan hinkho hi. Leiset hinkho kanei sung uva hi keihon kageldoh jing diu hijongle, hiche kagelmil theina diu pa joh in nangma joh in Pathen koma neitaopeh un ti kagel, kasei nom ahi e. Tunia, na insung hi napu jong hi, napu in hiche nang melchihna ahondoh thei pa hi, nang jong kipah in, kei jong kakipah e ti tunia kalhahna ahin tin, jeh chun neo, kanao, kakou chim theilou nahi hijongle tuni hin na o a jah dinga kou talou ding kahin, nei jah talou ding ahi jeh chun hijongle boi, lungmong sel in khumang in ti tunin kaseidoh nom e. Hichan chu kasei nge. Thim tin kei chomcha nung houlim in tin. Kanun sei le lhing li tam tia chu kavel din lou ding kati ahi. Amasa chu tuni nikho tarik 28 ni keiho insung jong Saikul a kipah tah a kihung ahin, chu kaga gel le, thom a um lheh jengin, kin kagel chu kahin gon dan u hi ti hi ahi e. Henge, kinei jou hen lang hile, atheng pan a sei a. Kei alen pen kahin, hiti ga kibol jeng hi, kalungna chu chimpui theng pan a sei nge, leiset mi mina a chun. Hiche nikho hi phatechan kibol hen lang, lungna chimsel a kihoulim hen lang na. Nikho lhing a chun, henge sa le nga chu athupi chu ahipoi, hijongle, kanaonu ngailutna thupi tah chu akibol nom e. Chule kin kaga gel kit khu jing nikho teng le hon kaga ti thim le kalunggel kasei. Kanao kom chun kaseidoh tapon aman. Kakichen nikho chet hon ati jeh chun. Christmas masang chu kei in a jong ka um kha hih in. Nikhat ni jong chu kho mipite assembly ahin, hiche jong chu ka up thei tapon. Kanu lampa kom chun kasei in ahile. Kei chu chuti eilha in. Cha Mangvang haopa toh khun khucheng a. Jan hi chu song ni hi kakhet chai jeng hon hin jan gei a chun ka ikhat uvin. Ahijongle kapate jong nalungnau chim lou ding kahe e. Ahijongle lungna chim set mai u tin nahe pa. Ajeh chu damsel a molmo tah ahijongle hitia iga umkhom uva thupi tah ti jeng ute. Akijo chan chu thupi tah iga boldoh thei u hi Pathen jal ahi jeh chun, nangho jouse chule ahung kikhom jouse chunga jal in Pathen kathangvah in ahi. Kasei nom chu tampi um in hijongle, hichu chu seida tang kating. Ajo teng le ga bol thei in hijongle, ajo teng taona ima hung kichai le, kin ho chu hung kichai da hi tah jeh chun. Kaga bol nom u khat chu hin bol uving tin. Kimsi. Jong neo la. Nao chu ladoh pe. Tuni nikho kapa toh kanaonu hetjing na dinga iga kichil diu chun kalung ahop jing kei hi. Pon neocha cha kaga gong uvin. Hiche chu tuni kin thempu a eipanpeh u kapu ahi e. Jong neo. Hiche. Natunu jong ahin, naga hetjing na dinga chu. Hiche chu ga kisa. Aban na, hiche Khojol kanu. Achanu jong ahin, hiche ga hetjing na dinga chun, pon khat kaga silpeh nom e. Ngo hen no. Aban a chun kapa. Ama jong chanu het jing na dinga chun pon khat ga silpeh ving. Hiche chu hi jeng he o. Lai, chanu nem nei thi. Insung miten angailut uva. Ama tahsa mel in kimu ta hih jongle, ama mel a mu ding le lungmonpi ding atiuva ahin gon u hi. Ka pahcha uve. Amau jong gep sit sit nung ahi adih tah chun akoi akoi jong. Ahivang ngailutna sangtah nei jeh uva. Hiche chanu mel hetna ding ahin bol hi ka kipah in ka pahcha uve. Tuni a dingin anungsang, kei jong anungsang in hung jao kit tang katin. Anu, apa, anaote, adalhah, anungsang, insung miten jong, hiche hi ilungmonpi diu ahi, ti hi ka tepnau ahi. Koi ham a it lou. Insung mite hilanga hon a it u le ahomtho angailut hi kei amun a um kahin hoitah in kahe. Hiche jeh jong hin ichan ham khat in achung uva hin lungmonpi le ngainatna, tila ngailutna sang chun asan be ti hi kasei nom in. Chule nangho insung miten jong kachanu hi alhunna ten, mihem hina chun cha le nao chu nei man ta hih jongle angailutnau hi asang e ti hi nangho jong nahetsa jongle tuni hin ken anu len hina in kaga phon be nom in. Tunung tuban le insung ateh te ahin, a u te cheng, anao te cheng, acha te cheng in jong kilungmonna inei uva. Kanu, kasopinu, hiche insung miten ngailutna dihtah in angailu uvin. Ngailutna a kon hin insunga damtheina le hamphatna Pathen in eihin peh be diu ahi ti kinem pumin, kingailuto tah in hinkho mangkhom cheh ute ti chu Pathen mina kahin tep hi, kakipah e chan chu dan. Apite, apute ho jouse chunga kakipana kaga phong e pu hina in. Lalneo hinkho hi seile, kei jong hi pasal chang khat akihin vangset jeh in sopi ho, u te, nao te chu um tapon, chang khat na kium le. Amaho cha hin he pu eiga tiu le. Kei jong kalung ahop jin, thi ni man ni le hin lamkai dan sang jong kihi pon. Amalanga kium le, mitlhi along, along jin. Hitin lungneo nau hinkho kimang in. Lalneo hinkho kasei le, kanu ading ji. Avangse behseh e. Ahinla, chate neocha cha ahin. Hichea hin, langa pi apu ten, katunu ti dam, Nemneilhing hi, kei chanu alen pen jong amin Nemneilhing ahi. Jol khat hi kit hon in. Chate ho hi nong nai dih dih jeng, tu hin phei len ban len hin sovin, pute chunga kakipana len behseh jeng. Kasei hile. Ahinla, hilang chu kiha seile sao deh ahin, chung cheh uva kipa thu kaga sei ahin, tun katunu ti ding tan tin um ta hih jongle, chi khai ta hih jongle. Insung khat ihiuvin, ikingailut mona diu jong umlou ta, ihaosapen sei ma banga chu. Ihahsat niu, igenthei niu, ikipa niu, thanop niu jongle, kisumil thei jong hipouvin chu themkhat kaga sei hin tin. Sah langa chun apa, kei dinga ka u lhan chu, nangho nga tokop ma chu kana bol u ahi. Hiche kasei ban chu, asei kit ning katin. Bible chang khat ga sim kate. Genesis verse lang chu ivet na ahile, Pathen in akihoupina lai a chun Jacob in melchihna song khat aphut in, lengpi tui le olive thao asunkhum in athinsoi. Chang 15 chun Pathen toh akihouna laitah chu Jacob in Bethel asah e. Chang 16, Jacob le a insung miten Bethel adalhan acheu le Ephrath aphah ding konun Rachel asonat in anat dan ahahsa lheh jenge. Asonat khoh pettah in naodomnun, tija hih in Rachel, pasal khat nanei kit ding ahitai ati. Rachel la alaichat paitan atan konin chapa amin Benoni asah e. Apan la Benjamin asah e. Rachel athin, athi phatnin tulaiya Bethlehem kiti Ephrath lampam a auve tauve. Jacob in ahet jingna lhan song khat aphut in tuni geiyin Rachel lhan khu melchihnan apange. Pathen in thu phatthei boh intin. Jacob kiti hi Esau chan di jouse hin lahpeh a, jo jong chun themkhat kaseijin, ban jop ing katin. Esau chan di jouse Jacob hin alahpeh a, upat jong, chuteng le phattheibohna jouse jong, apa phattheibohna jouse chu achan phatna hi, a upa akichana apu Laban koma ajamna ahin. Lamkah a akhojing tan. Akhojinna ahin song khat akikhah min alup ma ahile, vana konin kalbi leigei akidolhah in, Pakai vantil ho chu akalsuh akaltou adimset in ti chu Bible a imu u ahin. Ana chun Pathen umin phattheibohna chu chu ahi. Jacob hi apu Laban koma aum ahin, apu Laban na atongin, kelngoi ho achingin, kelcha ho achingin. Hiche phat hin apu toh kitepna asemin, apu Laban chun, katupa, nang thamo neh ponge, atin. Jacob hin achanu Rachel hi adeichan, He pu, nachanu hi neipeh ahile nana kum 7 katoh ding ahi, ati. Kum 7 atoh jou hin, kum 7 alhin phat hin Rachel alodoh tan. Hiche phat hin jan a hin apu Laban hin achanu alennu Leah joh ana pe tan. Jingkho ahung vah phat hin apu koma akiphin in, He pu, ipi tile nachanu Rachel kalo hin ipi dia Leah neipeh ham, tin alung ahang. Apu pan, eiho keiho dan dungjuiyin, a unu jinei masa louva anaonu jinei masa theilou ahi. Hichu mong nati ahile kum 7 ma nalo ding ahi, ati. Kum 7 alo kit in, Jacob hin adei behseh jeng in nikhat tobang in agel e, ati chu kum 7 chu. Ahinla, apa ajou lhep, Jacob in apa ajou lhep jeh a chu apu nu ahin jou lhep kha. Ta jou lhep ma hung ma ta hin Jacob hinkho hi ivet na lungset um tah ahi. Kichatna dimsetna hinkho mang jing ahi. Hiche phat hin Rachel chu alungset behseh jengin, apu a konin phattheiboh ahung chan in, hitichun hamphatna ahung chan in. Hijeh a chu tunia kaga seinom chu, napu pa uvin jong tute phatthei nahin boh uva ahi chu, guihing teitei ding, Jacob phattheiboh chang banga hi, katute ho jong phatthei naboh, phatthei nachan diu hi napu a konin kakinepna kaga sei ahi. Abanin hiche Jacob hi a upa Esau toh kimuto dingin abailam in asei le ahung kitol kit phat u hin, Bethel ahin phah kit phat uva hin, hiche song melchihna, song ahin phunau ahin phah a hin, Rachel hi nao nei, nao vop ahin, soh ding kon cha hita ahin khel phat u hin, hiche Rachel hi anao sona a chun chapa khat ahingin, ama lel lheh jengin, Benoni asei e ti chu Rachel hin achapa chu. Ahinla apa Jacob hin Benjamin asei. Hiti chun hiche mun chu ahin khel phat hin naoson a na hin Rachel athi tan. Alungset behseh jengin a unu Leah jong anei jin, asote jong chu hichun thai kem ho ti dam chu ho jong chu langkhat in lungset nan ti hijongle alungset pen tah chu Rachel ahi. Hijeh chun lhansong khat adopeh ti ahi. Hiche lhansong adopeh chu Rachel het jing nadin tuni geiyin aum nalai e akiti ahi. Hiche banga hi Lalneo in hinkho a hi aloi aji ngaitah, aji ngaitah in adalhah chu anat ti dan chu Jacob hinkho toh chun kilou ding kagel in. Hijeh chun tunia hi ahinkho thusim gasei le akipo jou ji in hijongle, ikilhep diu ahi in. Leiset chunga chu ache masa, ache nukha i um diu ahi. Hijeh chun ikah kah jiu jong hi, hinge mihem hina chu thi ni le kikah ma kilhase ahi. Hijongle Pakai mun sem, nat le sat umlouna mun jon ding ho chu kah kah ding jong ahipoi. Eiho jong phat khat le che diu ahi. Ama toh kimuto dinga chu che diu ahi ti chu Bible a imu ahi. Hijeh chun Bible a imu bang uva angailut tah Abraham ahin, chuteng le Jacob ho ahi, mi masa hon jong chu angailut tah aji lhansong chu ana phupeh u ahi. Lhansong tampi aumin, melchihna tampi aumin, kum kihetna kibol jong aumin, Jubilee song, ipi ipi diamond ti ise ho jouse hi melchihna song ahin. Tunia jong katupa Lalneo le aupan hiche aloi ngaitah Nemneilhing melchihna a, ama hetjingna dinga abol hi kei jong kakipapi lheh jengin. Chua hi lungmon diu ahi ti chu kaga sei hintin. Hichun, melchihna song dol a chu kaga sei hintin. Song jong hi ken iti tobang hin hong jong kahong khapon, bol jong kabol khapon, tunia katupan pon eiga peh kit gei chun chu. Hiche kabol u le hijeng, katao u le hijeng kati in. Pon khat in silpeh kit le kakiphalam kit, kajah jong chu thim thim in. Iti kibol ham jong kahepon, hijongle, ahi dan dan chun, chu hondohna khat inei uva taona iman diu chu athupi pen doh chu hijeng in tin na. Lhansong a kisim, a kisun chu hin simdoh inge katin. Ngailut hetjingna song, Nu L Nemneilhing Khongsai. Tarik 20, lha 1, kum 1987 apengin, penna kum hintin, 22 lha 9, kum 2022, 24 nin athi in, tengle YOT chu aji ngaitah L Sotinlal Khongsai insung adopeh ahin, insung mite namel a mu din hiche lumsong hi kahin tunpeh uve. In thempu, tengle thempu a hin koi u chu ahile, Pa T.S. Khupkhojang Khongsai. Tuni tarik 28, lha 12, kum 2022, 24 nin, hiche hi apa acha, chuteng le Lhagao Theng minin, keiman kathinsui ti da kahong doh e, inan, rabon kanchim doh e. Bolkhel tampi jong um deh ahin, lungkim lounau tampi jong um deh ahin, pute ho jouse hi, tua pat a ilhaset talou diu, ilungmonpi diu, hilai hi lamlhong khat ahin, nache suh, nache tou jongle che, naga simpa uva, nalungmonpi diu hi, lhaset talou diu hi, i Pau Pathen vangam a, eiho jong nikhat le ichena diu mun, kipah tah a eina nga jing diu, lunggentheina, nat le sat umlouna, kana le lhisun umlouna, Pathen koma kicholdo ahitai. Eiho jong che theina diu chu, ama toh kimuto theina diu chu thupi pen tah chu ahi jeh chun lungmong u hitin, lhamong u hitin, mitlhi sona jong bol tapou te, ti chu apute jong kaga tep hin tin, chuteng le aji ngai tah hin insung mite jousen jong tua pat a hi kipana le thanopna, lungmonna joh inei diu chu kaga tep hin tin. Adang tampi sei talouvin taona khat mangin katin, che talou diu ham na. O loupi pen, hatchungnung hing ka Pathen, tu jing jingkah in kachennau Manipur sung gal le tol, thi le man, lungdon tijatna um jongle, tuni jingkah khovah pha le nisoh pha neipeh uva, mun chom chom a kahung khom uva, hiche lai muna kachanu, katunu, chuteng le kaji ngaitah u, kanu ngaitah Nemneilhing hi, Pakai Pathen, phat masa lai chun leiset hinkho nana lahpeh tan. Tuni jingkah hin aji ahin, insung mite, chate, anaote jousen chu hi ama mel het jingna dingin, ase theilou dingin janglhum chong kahin phut uvin ahi. Hiche jong Pakai Pathen asuse thei, asuboi thei, asumahthah thei, ijakai a kona nahoidoh a, hiche akitun jing lai sungse a kachanu hihen lang, tengle kanu hijongle, amel chihna a katun u ahi jeh hin, hiche kamu lai sungse uva kalungmonpi uva, kakipapi uva, phat khat le nangma toh kakimu diu ahi ti het jingna kageldoh jing theina diuvin Jesu jong phatthei hin boh ding kataovin ahi. Pakai Pathen, insung mite jong, Pakai Pathen, nangman damtheina phattheina napeh a, lungmonna napeh a, aji jong alungmon thei a, achate jong alungmon thei a, Pakai Pathen, nangman phattheina boh a, damtheina phatthei nei hen lang, chuteng le nei le gou hihen lang, ijakai adeichat, angaichat ho jouse nakoma kisunem a hung tao phat, nangman nakhang nangaipeh a, phattheina boh ding jong kataovin ahi. Chuteng le anu apa jeng jong phatthei boh in lang, asopi ho jong phatthei boh in lang, lungmong tah, lhamong tah a kamitlhi sonau hi kipana mitlhi aso joh thei ding phatthei eibohpeh ding kataovin ahi. Tu jing jingkah hin Pakai nalhacha hatlou tah hijongle, iti bol ding ham, iti hoi ding ham ti jong kahepoi, hijongle namin jal a hiche song hi kahin thenso ahitan, Pakai nangman phatthei neiboh, lungmon lhamon naneipeh un lang, apin jong kipana jal a nanga kilhaina, maicham in toh jong nalunglhaina neisanpeh uva, chenu insung hihen lang, nalenggam natohna a nalentah hin tohdoh thei ding nakhut theng kahin lhandoh ahi. Kabolkhel katohkhel um neingaidam in lang, apha adih kaseipeh, kabolkha aum a ahile insung mite adingin phatthei eibohpeh in ta. Changa chu eingailu a hing jing Pakai Jesu Christa mina kathum ahije. Amen. Hiche song hi lunghan man, ahilouleh lhaset man, thangtom man, vetda man a, asuse, asubal, asumahthah aum a ahile, Pathen in achung thu atanpeh ding ahi. Hijeh chun hiche song kitun laise, insung mite amu jouse a ding lungmonna lhamonna song hitahen tia, Pa, Cha, Lhagao Theng mina kaphondoh ahi. Kakipah e. Ka dalha kit in leu te. Emotional lam ta. Nang na mel doh lou, doh sat. One, two, three. Het pha lou hi, che bu ni jong hi. Apa, apu, ache pu, atu pen jong apu angailutna jal in ka chate. Ni thum sunga hitabang na atohdoh hi jong kalung adong. Damna Pathen in eipe uvin, hahsatna le gamsung to hi sei dal. Tuni kiti phat Pathen in eipe hi. Pathen kathangvah na ahin, adehset in mi tamtah in gel le hitabang kin bol uva iti le. Lamkai cheng ahilou le sopi u le nao, thilha thei ham ti ahung mi tamtah um deh hi ahivangin. Neilou hahsa kahin, aloupi pen chu hi ni kinei le. Loupi tah a ga bol ding, ei dinga iji ahin, kiti le imu ahi. Hi ahin chu le, nangho jouse jong nahet u hin api pen chu. Hiche milmo song kiti hi. Leiset akichai tokah a asuse umlou a, um jing ding ti pan, hi aloupi pen in akigel in, katute, kachate, kamoute chunga jong kakipana kaga phong e, ajeh chu imacha hi ken jong kahepha hih. Kahepha poi kati chu. Anopmo lang ahi, amahon ana hei uva hitabang aboldoh thei hi amaho jal ahin, chuteng le ageldoh sah uva Pathen thangvah in um intin, amaho damsel soh kei intin. Mi tamtah ate akhang asopi u anao ngailu jongle mun neilou tamtah lah a chanpha Pathen eipeh uva, Pathen a dingin lhasam utin hatmo jong jong Pathen eilungsetnau hi kachate, katute jong nasuhmil lou diu. Hinlai damsunga suhmil theilou, hiche nahung kondoh nau, leiset a dinga na Pathen u ahin loupi tah a naboldoh thei jal uvin jong nangho jouse chunga Pathen kathangvah in. Chuteng le, Alencha hi, ken apun ana kipa ji dan dan chu atute dang tam nai ahivangin amin Khaijamang le Lencha koi pen len ham chu ken jong kaga hechet te. Ahivang alen lam hi dingin katahsan in ama jong damsel a um in apu lhan muna hung thei jeh in ama chunga jong kakipana kaga phong in. Chuteng kahausapi, kachenpi pen u ka u jong, chengche la pat in, ati akhang ten jong kanu kapa na lungset in keiho ucha eilungset in. Chuteng le abanin amani nupa in insung mi bang bangin eigel in apenpi bangin eigel in kagel a le kachate jong asumil pouvin. Ahivangin neilou hahsate ama gamga a kihinso maimai ten imacha kabolpeh jou pouvin. Ama chunga jong hin ama damsel intin eingailutna ho hi seilang tampi tah ahi ding ahi. Hijeh hin ama chung, amau insung chunga jong kakipana kaga phong in chule kanaote ahi. Leiset a dinga penpi neilou, pasal neilou kahi. Chauvin numei se hon kahi. Ahivangin amanin eingailu uvin, eilungset uvin, hin hinan apu chaten jong Anu tu lo na tampi um te hi vangin amaho hi. Noi langa ka che. Nene vahnu ahin, tuni hin ti. Tin ka jao ve, tin na khongai ka na haosapi ahin. Nei ngailutna ho hi, hinkho a sumil lou ding ahi ti hi. Ga sei ding tamtah aum e, ahivang ka sei leng phat jong hung sot nin tin, ka sei lou ho jouse chu na lungthim uva sei nai, eiti peh un ka kipana chu ka ga phon ahi in. Hitobang phat eipeh uva Pathen ahi jeh in ama thangvah nan maicham a phat ga pedoh in, apu in a na koi tak o. Apu in ama dei bang bang hin to tan te. Pathen lungset jal a, Gin le anaote insung miten tobanga pa lutna hetjingna song thona dinga hi kei min ka pu ta hin min phah le ka kipah lheh jengin. Ahile aman asei chun ho lamkai pu behseh lou pon ka pu ni ni jal a chu kasei hin ho lamkai ho jong ka kou pon haosapi toh ka pu naho chengse toh hin thilcha tobanga ima kibol jou lou ding ahi jeh chun ka tung tin ka thensona khat chu ni te ti ahi. Hijeh a chu tuni nikho a hi pa melchihna khat ga bol hi ka kipapi lheh jenge. Tengle asei sao jep. Abraham in chapa khat anei hin, Isaac ahi. Isaac chu chom lang lang ga sei ngai tin, Isaac chun Abraham sohpa chun achapa Isaac thi ding chu aga holsah in, Rebecca ahin puipeh in. Isaac le Rebecca in cha anei hon, Esau le Jacob. Esau chu aga jao tin, Jacob chu a upa phatthei chan ding jouse chu a upa aga kilep ma, Jacob hi aga chang kha ahi. Hiche jou chun upat jong achangin, chuteng le pa phattheibohna Esau chan ding jouse chu Jacob in alah apeh e. A upa akichan apu Laban kom langa Rebecca apa apu Laban kom lang chun ajam in, achena hin akeuseh, atenggol keuseh akiche ahi. Lamkah hin kho ajing tan, akho jingna ahin. Song khat akikhah in, alum in ahi. Hilai mun chun Pathen vantil kalbi van le lei kah hin akito in. Akal to, akum suh, akipi phamat jep jengin. Hiche muna chu Jacob ahung khah phat in, hiche lai hi Pathen hongcha ahi, Pathen chenna in ahi, tin asong chu aphut in. Hiche lai Pathen toh kimutona mun ahi ati jeh chun amin jong Bethel asei. Hiche chun song aphut in, olive thao asun pumin, lengpipu asun pumin, hiche chu melchihna song ana phut in ti chu imu uvin ahi, Bible a chu. Hiche banga chu melchihna song kiphut hi lhan song loi aumin, Jubilee song aumin, Silver Jubilee, Diamond Jubilee tin iphut uvin. Melchihna ahi, akum le alha, chuteng le amun melchihna kibol. Tuni a jong napa na ngailutna, ngailutna neitah a song naga phut a, amun melchihna nei ka kipah. Hiche bang chun tu khang kihou louva, khanglui lai a pat a ana chepeh thusim chu kaga sei in. Hijeh chun thu tamtah jong seidoh utin, itobang melchihna kibol hi akhang akhang a tu chaten jong ahin het ding, ahin melchih jing ding ahin deisah kha hi aum nalai. Hijeh chun Pakai Pathen in phatthei boh in tin. Hiche chu ga hondohna khat. Athusim apu hi ga seidoh ing kate. Ka ngailut tah u Pu L Janghokhai Khongsai. 1945, chutile tarik 28 lha 3 kum 2015 a chu ana thi ahin, chutile Pi L Ngaineichong, chutile namel a mu din hiche lumsong hi insung miten kahin tunpeh uve. Thempu chu Upa T S Khup Khojang Khongsai. Tuni tarik 28, lha 12, kum 2024 ni ahi. Pakai lhacha, Upa Khup Khojang Khongsai. Hiche hi apa acha chutile Lhagao Theng mina hiche hi phondohna ahi. Hiche hin, maicham jong ni in an simin. Taona khat inei le talou na. Pathen in taona. O loupi pen, hatchungnung hingjing ka Pathen. Nalungset na loupi tah neichan uva, jingkah pha neimusah uva, nisoh pha neimusah uva, kagam leiset ho kachenna Manipur sung boina jat chom chom um jongle, hiche Mongbung khosunga nachate phatthei neiboh jal uva, tu jingkah jong hiche katupa Gin in apa hetjingna dinga, melchih dinga song atunna hin tu jing jingkah hin nalhacha hatlou tah hijongle, Pakai hiche song hi hondohna kanei uva, chuteng le thensona kanei uva. Hiche song hi kamu lai sung seuva, nangma phattheibohna, ahiloule nangma vangbohna kachan nau ahi ti hetdoh uva, kichat kijatna mun hilouva, nangma phattheibohna ahi a, lungmonna le lhamonna kanei uva, lung kicholdona jong kanei uva, hiche katun jeh uva hi Pakai Pathen nangma phattheibohna kachan. Kapi kapu te ho khang masa laiya patna hiche melchihna song hi Jacob te ho, Abraham te hon hitobanga hi melchihna, anu apa ahiloule aji ngaitah ho tunpehna nanei bangin hiche song hi Pakai nangman phatthei naboh a, asuboi thei, asuse thei, mu thei, mumo, thil phalou ijakai a kona nahoidoh a, hiche hi akitun jing lai sung sea hi nangma loupina asoh theina dingin nakhut thenga kahin thandoh ahi. Kipana jal a jong aloinun hitobanga hi maicham ahin sem jeh hin nalunglhaina neisanpeh uva, hiche hin na lentah atohdoh. Chuteng le insung mite a jong dinga jong kipana le thanopna, vangbohna le hamphatna chan theina ding, hiche sum le pai jong nakhut thenga kahin thandoh ahi. Pakai insung miten bol atoh u hi nangman phatthei naboh peh a, insung mite damtheina phattheina napeh a, vangbohna napeh a, tobanga hi kingailu tah a hinkho aman thei uva, katute jong nangma vangbohna achan theina din, tumasanga avangsetnau, ahahsatnau, agentheina ho jouse nalah mang peh a, kipana le thanopna napeh a, nangma a kilhai jinga hinkho aman uva, nangma toh kiguijop jinga hinkho aman theina din, damna pen lang, phatna pen lang, ijakai angaichat jouse hin vangboh dingin kataovin ahi. Tu jing jingkah kabol thei imacha umpoi, hijongle Pakai Pathen nangma jal a kaseidoh u hi vangboh achan uva, phattheiboh achan thei ding nakhut thenga kahin thandoh a, hiche jouse chu eingailu uva hin Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kapau chun athi masang hin January kum hi jong chu ahom tho lheh in, ache ahom thona bana chun January sunga thusei ho chu sei lang ti hin ji ding, khat book sem ding geiya kana gel hin ahivangin thina nei phat hin kalungthim hi amang jou kei jong ama na seipi pen chu la hi jan hijongle hin kovin hoi ti a le, thu ti min pen le che ka kila o ti, ipi ding ham jan khanga ti le, la dei lha hin, la bulin jong hin, jat jat amin, a number het lou chu, a la sei, a la het lou chu, a number sei. Chuti lhen lhen jong ka thi ni le, he khup le sat lam koma na sei ding houbung mipin, kho mipin, nei lhah na diu ati chun kei ka lung ahang ding. Ilung ahan lou le sei sei jeng ji, chu kakilunghan sah ding ti chu ahivangin hiche lobun neo jong hi tamtah alhengin. Pelgal gam nom chu kalhun teng le ti jong ahin, chuteng le tua kasuhmil thei le hi la chaina pen a asei hi. Nilhum ngailou Zion khopi ti hi. TV dunga Elhoinun asah jong khu kangai chim thei ji hi. Hoilai mun a kisei jongle. Ama min a hin kamu in, hijeh hin tu jingkah hin, jingkah hijongle. Ama hiche kalval a hi kiche lou ding, kiche jolmo kiche hi ding ahin, amoute, achate, chuteng le apipen a, amin louva lensa, ama jaona hin, hiche la chu, ama lhendoh ahi jeh chun, athi ni jong chun kasei na, insah u toh bang ahivang ken kangai chim thei. Achaina pen a, eivailhahna, adang chu adang hitan tin chi hi. Hitobang kachaten abol niu le, sahdoh ding, seidoh ding ti hi kalungthim a kana bop hi, anung le kakisih louna dingin, gasukhom u hitin, hiti ti hi kagasei ahi. Nilhum ngailou Zion. Ngaijin kamao kagapsun nitin in. Ngaijin kamao kagapsun ni. Pon loupi silin lengun lhasate. Pon loupi silin lengun lhasa. Kei dia jong mun umna chu gam a chu. Kei dia jong mun umna chu gam a chu. Kangai tave, kangai tave. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Mu kanom kalungkham bana dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Ahoina sei jou lou gam. Thisan in ahong tai zalenna gam. Thisan in ahong tai zalenna. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Kangai tave, kangai. Amun loupi hoina jouse sangin. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham bana ding. Mu kanom kalungkham bana ding. Lungdei lhatdamte lenna mun. Lungdei lhatdamte lenna. Lungthei lou kadipdam e lhandampu. Lungthei lou kadipdam e lhandampu. Neisil thengin lhagaovin neipui jin. Neisil thengin lhagaovin neipui jin. Lal nunnem gam hoi chu kangai ngei e. Lal nunnem gam hoi chu kangai ngei. Kangai tave, kangai tave. Kangai tave, kangai. Amun loupi hoina jouse sangin. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Mu kanom kalungkham bana dingin.